Huwag sa baling nga tarigagay ko, hindi nga iti maitanok ka, tubihog ko. Apo Jesus. Amen and amen. Prinsipe di Kapya, mamagpagang manang maasi, anak ti Diyos, apoy ti amin, managkabalin, umay na ari, kaya nagnanayon nga ama, itanok ka. Sikati kang angatwan, ipukaw amin apinarsuam, itan ka hapuitan, ka apumi Jehovah, itan ka. Prinsipe di Kapya, mamagpagang anak ti Diyos, apo